Nuestra historia comienza con dos heroes que se despiertarse en una localización desconocido. Sancho, hayas en la aventura en todas partes. ¿Por qué estamos dormidos? Pedimos dormir por una hora más a los menos. ¿Dónde estamos, Sancho? No me acuerdo de pasar la noche aquí. Esos arios nos atacaron y nos abandonaron por muertos. Oh, sí recuerdo. Ellos nos atacaron con piedras hasta que nos inconscientes. Mi señor, nos encontramos nuestro camino para salir en este lugar. Don Quijote mira a sus habitantes y jala donde están inmediatamente. Claro está, hay arroyos de pino, ardillas por todas partes y olor fuerte de naturaleza. ¿Dónde estamos? Estamos en el bosque, Sancho. Sé que, mi señor, pero ¿dónde es en el bosque? Es solo un camino de saber, Sancho, y ese es el camino de la aventura. Cada vez vamos a aventura, algo mal siempre pasa. Los dos heroes fueron a encontrar la manera de salir del bosque y empezaron una aventura nueva. Nuestros dos heroes se acercaron a una estructura extra mientras a su aventura para encontrar su camino del bosque. El castillo de mi señora Dulcinea. No, otra vez. Don Quijote va a la tienda pero encuentra algo más. Mi señor, es una tienda de campaña. A salvar mi señor Dulcinea. ¿Eres mi señor Dulcinea? ¿Quién eres? Soy un viajero que está explorando este hermoso bosque. ¿Quién es usted todo? Yo soy Don Quijote de la Mancha. Yo soy Sancho, yo tengo un amigo y un burro. Mi vida es malo. ¿Sabe dónde estamos? Su Piero habría dejado hace mucho tiempo, pero he perdido mi mapa. Todo el mundo pensó por unos segundos. Vamos a reunirnos y encontrar una salida. ¿Suena bien? Quijote y Sancho se miran el uno al otro. Suena bien. Tenemos que empezar su aventura ahora. Nuestros dos heroes más el nuevo viajero empiezan a tener hambre, cansado y sediento. Es el último de nuestra comida. Que no empezar suficiente comida. Usted es un viajero. Yo tengo mucha hambre. Tenemos que conseguir comida y agua. El viajero se vacía la mochila para encontrar comida. Creo que vi una barra de chocolate gigante. Don Quijote se lame los labios y lentamente comienza a ir hacia la barra de chocolate gigante. ¡Oh, mi señor! ¡Usted alucinado! Veo la barra de chocolate gigante también. ¿Solo que no es loco? Sancho corre detrás del viajero y Don Quijote ya que quieren ver una barra de chocolate gigante. Esto no es una barra de chocolate gigante, es un árbol. Hay algo por su tronco. Sancho mira sobre y sus ojos bien abiertos. Es una mapa.
Finalmente, nosotros saldremos al bosque ahora y obtenemos algunas comidas. Sancho mira a la bolsa del viajero. ¿Qué es esto? Eso no es nada. Es solo mi rama de suerte. Ya, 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 ya. No que no es esa una barra de chocolate de real. Tú mientes a mi amo y mi el tiempo de entrar. Lo siento. ¿Qué más nos dice que es una mientras? ¡Ah! No es solo comida que tuve. ¿Por qué? ¡Ah! Mi amo y yo estábamos hambre y usted nos miente. Eso no es bueno. ¡Ah! Estás Don Quijote de todos modos. El viajero miran con oro es un rostros. ¡No! Es burrito muy delicioso. Pero nuestro una solución de salir el bosque, mi amo. Siento. Pero no estoy más hambre. Hey! ¿De dónde hizo Snickers venir de? ¿Cómo haríamos salir de selva? ¡Aventura! Vamos ahora. Ellos recogieron la bolsa de Snickers y se fueron a aventura. Edio Mastero. Yo sé, Sancho. Yo sé. Los tres aventureros creen que no hay esperanza para ellos en este bosque interminable. Señor, no es esperanza para nosotros. Una poco esperanza para nosotros porque Señor Dulcinea nos mira a Sancho. Esta dama llamaba Dulcinea, mi señor. Usted está loco. Él es no loco porque yo vi la dama también. ¡No! Todos ellos son locos. El viajero y Don Quijote corrieron a sus damas, Dulcinea y Sancho, caminé detrás ellos muy lento. ¡Para! Cuando ellos entraron, el objeto no era Dulcinea, pero era un mapa. Es una mapa. Saldremos a buscar ahora. Es rótulo con Carolina Parque hasta la de playa. Veo un camino también. Yo veo un edificio. Cantaremos a Gwen para ayudar. Los tres viajeros caminan a el edificio para ayudar. ¿Cómo salimos de este bosque? Oh, el camino para salir es el derecho. Oh. Cuando todos llegaron a sus coches, todos ellos realizaron, ellos fue mucho lejos de la casa. Finalmente nosotros saldremos al bosque.